Alex, ¿querés comer tortas fritas? No es la primera vez que come igual, siempre come. Para él le hacemos una chiquita y lo bueno es que se queda esperando hasta que la fritemos y también ayuda a hacerlo. Así que bueno, ahí vamos a probar, ¿no? Una torta frita. Es chiquita para él. A ver, vení, toma. A ver, la torta. Ay, qué chiquito. Ujú. Está caliente, ¿no? Ah, no, ahí la como. Muy bien.